Yathi ngikuphathele nasi sinatfo. Sinatho. Mahewu number 1. Mahewu. Ma Into mina tesintu. Angisabe phela mina tinto. Phela kunatha mandi noma kushisa. Lokhu ngathi palisha ke. Akusiliphalishi, kufana nemdoko, yathi mdoko. Madog. Yebo itinja. Ikhije itinja. No, mdoko. Oh umdoko. Umdoko, Oh yabona lokho kudliwa, umdoko. lo umdoko. Lo okudliwa. Oh, So lokho le ufaka emlomweni. Benda ngawo lokhu, yabona. Sengiyavisisa. So bafaka lo ingredients. Leti tinto leti serious lo ungatinatha. Into tesintu. Imnanzi. Ishubashubile kancane. Wena Injani? sengivukile phela nyalo. Ishu he, awuboni ke? That's my friend. Sengivukile ke. So uvukile nemngani. Yinhle lento le. Hey, asadu kumbe yinhle kumbe yini. Awendi sothi kwekudla. Mani bangibida ngana ngiyabu. Ubitwa ngiba Eh lo mngani wami. Abantu abathifunda into le right. Ngiyazama shem, emandla monke. God knows.